तुझसे मेहर करो। मैं दर तेरे ते आई होई आं। Jai Gurudev. Jai Gurudev. Zordi nou ena Krishna Vacho avek nou. Li BMCC de Maurice. Donk nou pou poz li inpe bann kestion ki so lexperyans, ki so bann konesans li ena de Guruji. Krishna Vacho, Jai Gurudev. Jai Gurudev. Ki laz ou'nn konn Guruji? Kan mo ti konn Guruji, ti ena 14 an. Ok. Mo'nn res avek li ziska petet laz 18, 17 par la, 17, 17 edmi. Apre mo'nn retourn Angleter. Kouma ou ti arive konn li? Sete enn koinsidans oubien inn nek inn arive koumsa? Non, mo pa ti konn Guruji, mo pa ti konn so nom, mo pa ti konn lafami Kumaram ditou. Mo ti enn dimoun ki, kan mo'nn fini mo bann lexame, mo ti very uneasy, anvi vinn res Moris, anvi res Langleter, plizier fwa, omwin kat, sink fwa, mo'nn fer sa move la, mo'nn vini. Dan enn mo bann trip, mo reve enn ti garson ki sak fwa li pe beckon mwa, li pe apel mwa. Me ti ena enn fwa kot mo'nn rev li enn semenn alaswit. Sa ti koumans fatig mwa. Lerla ki mo dir mo bizin kone kisa zanfan ki pe apel mwa la. Mo ti pran mo jeep, mo ti ena enn jeep, mo'nn pran sa enn boner gramatin, enn zour, mo'nn, koumadir, mo ti enn kiksoz ki ti pe ris mwa ver lari Huguenin. E se enn landrwa ki mo pa ti konn ditou. Mo'nn ariv dan lari Huguenin, e la, premie mo'nn trouv legliz Sin Patrik, mo'nn rant dan lari Huguenin. Apre mo'nn vini, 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 enn zafer ki'nn catch mo latansion, se Sainte Anne, studio Sainte Anne. Mo krwar azordi pena. Pena. E mo nek inn vir dan lari la, sa mo Sainte Anne la ki'nn atir mwa. Mo'nn al enn tigit pli devan, mo'nn trouv sa legliz Sainte Anne. Mo'nn park, mo'nn rantre. E kan mo'nn rantre, vreman, mo ti koumadir enn dimoun abriti, mo pa kone ki mo pe rode. Mo'nn trouv dimoun pe priye, sak dimoun lor bann ban, tousa. Mo'nn asiz inpe par deryer kot enn madam ki li pe trouve kouma mo pe santi mwa uneasy, koumadir, hein, pa konfortab. Nek li'nn demann mwa, sipa mo bizin kiksoz. E la, tou seki mo'nn dir li, eski ou konn enn ti garson ki fer mirak? Pou mwa, sa legliz la ki ena sa ti garson la ki fer mirak. Lerla, li dir mwa, non, me ena enn ki res deryer kovil. Mo pa konn sa landrwa la ditou. Mo dir li, ou kapav vinn ar mwa, ou montre mwa kot so lakaz. Inn vini, inn amenn mwa devan laport kot Guruji reste. Inn dir mwa, aster mo ale, ou rantre, asize dan zardin, ena dimoun pe atann. Vremem, kan mo'nn rantre, ti ena de, trwa, omwin enn dizenn dimoun ki ti pe atann. Mo pa konpran sa sistem la. Zame mo'nn viv dan enn zafer koumsa, so mo pa kone ki ete sa, ki dimoun pe atann, kifer zot pe asize. Mwa, mo pa'nn get sa bann dimoun la. Mo'nn trouv enn koridor, koumadir, kot Guruji so lakaz. Mo nek inn al dan sa koridor la. Lerla, mo'nn trouv enn laport par deryer. Ofet, se laport lakwizinn. Wi. Mo'nn tap sa laport la, enn madam inn sorti. Li'nn dir mwa, "Ah, ou bizin Vishram." Mwa, mo pa kone kisannla mo bizin. Mo nek inn fer koumsa, sakouy mo zepol. Li dir mwa, "Rantre, rantre." Li dan so lasam la. Li pe asize dan so lasam. So lasam, so laport ti antrouver, hein. Kot mo dibout, mo pa kapav trouv li. Mo'nn tap laport enn kout, mo'nn tap laport de kout, li pa reponn. Lerla mo'nn koumans ouver laport la tigit, tigit. E kan mo'nn ouver, mo trouv enn ti garson pe asize, ena enn gran sez, e li pe asize devan sa sez la. Li pe zwe, zwe ek so lame, pa kone ki li pe fer. E mwa, mo apel sa fiddling. Mo kone ziska zordi, kan mo trouv Guruji, mo trouv li fer sa bann mouvman la. Ek lerla, mo dir li, "Alo, alo." Li pa gete, li pa vire. Mo redir, "Alo, tomem ki ti pe apel mwa?" Koumadir, mo nek inn fer sa sorti enn kout. Lerla li vire, e Guruji ena enn extra zoli sourir. Li vire, mo ankor rapel, li ti paret bien brin, seve ti inpe gran, gran seve dan so latet. E li vire, li riye, li dir mwa, "Asize, asize." Lor so lili ti la. Kan mo'nn asize, mo dir li, "Be, kifer to pe call mwa koumsa? Twa sa?" Li pa reponn nanye, li riye mem. Tou so bann premie mo avek mwa, sete sourir. Apre enn moman, li dir mwa, "Ou'nn vinn dan ou jip blan." Mo'nn sezi, enn dimoun ki mo pa kone ditou, ki zame mo'nn trouve dan mo lavi. Kouma li kapav dir mwa mo'nn vinn dan mo jip blan? Mo dir li, "To vey mwa?" Li riye, li leve, li trap mo lame, li dir mwa, "Nou ale, nou ale, nou ale, nou ale vit." Li pa mem dir so mama. Nou'nn sorti dan zardin la, dimoun pe asize, nou'nn pas zardin la, nou'nn ale, li rant dan jip, mo alim jip, mo ouver jip, li rantre, li asize, "Nou ale, nou ale, nou ale." Mo dir, "Kot pou ale la?" Li dir mwa, "Nou ale, nou ale." Li pe anvi sov sa bann dimoun la, la. Li pa pe kone kouma pou fer. Alor, fode jip la disparet depi lakaz la. E nou'nn ale. Depi sa zour la, nou journey together koumanse. Nou'nn al, mo dir li, "Nou al laplaz?" Li dir mwa, "Wi." Laplaz, li ti kontan, kontan. Mo krwar se par li ki mo'nn konn tou laplaz dan Moris. Ena plas mo pa ti kone mem, parski pa boukou letan ki mo ti pe res Moris. Ek avek li, nou'nn bien promne lor tou laplaz. E li pa kontan retourn boner, parski li kontan get sunset. E kan retourne isi, pou li pa gagn kriye, li dir mwa, "Mars devan, mars devan." Parski so mama pa pou kriy ar mwa, pou kriy ar li. Li vinn deryer mwa. Mo krwar li fer sa ek plizier dimoun. Kan li vinn tar la, li fer bann dimoun mars devan li, li deryer. Wi. Savedir, dapre seki ou pe explike, ou ti zwenn li premie fwa, li ti, petet ti 94, si mo pa tronpe, 94 ou 95, wi, 3 an apre, ou'nn ale. Ou'nn ale, ou'nn ale. Lerla, apre boukou dane, ou'nn retourne. Wi. Me non, mo ti pe vinn an vakans, me zame mo'nn real Rozil, zame ou'nn real Rozil. Wi. Me mem antretan, pa finn gagn lokazion trouv li, koz avek li. Lokazion trouv li, mo rapel zis enn sel kiksoz, parski kan mo ti pe vinn Moris, toultan mo ti pe vinn Moris. Parski mwa ki ti pe okip ashram depi lot kote. E parski mwa, kan mo Moris avek Amma, personn pa trouv mwa. Mo okip Amma dan so lasam. Zis kan bizin zafer dan lakantinn, ou pou trouv mwa galoupe vinn rod sa. Me mo rapel sa zour la, mo ti bizin zinzam. Amma kontan met zinzam dan enn ti po, li manz manze koz li sante. E pa ti ena ditou lao dan lakwizinn. Mo'nn desann, mo'nn vinn dan lakwizinn anba. Mo trouv li pe asize ek enn group kamarad. Mo krwar tou sa bann kamarad Pravesh, tousala, tou sa bann ti garson la ti la. Kan Amma ti pe vini, tou sa bann zanfan de mandir la, kouma dir, enn pelerinaz. Wi, wi, zot ti ale. Li ti pe asiz lor enn latab avek tou sa bann dimoun la. Mo'nn trouv li de lwin, mo'nn fer salam koumsa. Li dir mwa, "Vini, vini." Mo get li, li dir mwa koumsa, "To kone, mo ena enn ashram Lalmagn avek tou sa dimoun la." Mo nek met mo lame dan mo lerin koumsa, mo dir, "Ah wi, to ena enn ashram." Li dir mwa, "Mo ena pli boukou dimoun laba ki isi." Mo dir, "Hein?" Mo pa'nn pran li kont. Vremem, mo pa'nn pran li kont. Kouma dir, sa pa'nn klik dan mo latet ki vreman li enn master. Ou konpran? E zour inn pase, Amma inn ale tou, mo pa'nn retrouv li ditou depi lerla. Apre 20 an ki mo rezwenn. Apre 20 an exakteman.